De chuoibh chuirde, agus fáilteasteach rístineo ag na físeán de chlór na ngáil físeán Ceardaíochta. Tásúlam go bhfuil léamsir chubráid go sinis seangus máile. I nniuta me go le spáintú ceach le cinál Rothlóir eile dhéanú nneo, ceann le srang agus písa go cháirta, ceann a bhfuil dahanna. Mae cinn siúpa seo te gimocht cinál má go leoram nneo. Agus má siúpa gur a háianna, spáinú me ceach leanna I gceann cúpla nómad. Fáin lo? Tastó se seohain leis an tonscad ah seo dhéanamh. Tastó pláta, srang, písa go chóirtchláir, pápéir, glú, sisúr agus craoin. Chéad chéim, fáin pláta agus an peann luí, tarne á chorcail ar an ná físa go fápáir. Agus na níis fáin sisúr le cún ó chuine fásta gearr amach an ná chorcail. Má sib. Inis, tá sé námainn rudbeg dáhuaíonga. Rinne me á rud difriúil ar an ná chorcail seo, ónas go mbeidh ná thaobh difriúil. Thosa me amach le na línta seo ar a taobh seo, dúsait me go leor datham na difriúla. Tásúlan go bhfeiceise be seo agus an Rothlóir I gcibhacht. Agus ar tíhile chá meisteach cinál spotaí le dána difriúil aríist. Trí eile gcíhéin sa máile rudaí difriúil nó deara difriúil dhéanamh. Nis, tá oirinn an cóirtchláir I dhearmach. Tóg an pláta agus leag síos ar an cóirtchláir agus tarne chorcail le peann luí. An sin tarne dhearr amach le sisúr. Tar duine fásta seo dhéanamh. Tá oirinn an á chorcail a ghamú isteach I gheamú ar an cóirtchláir. Fáin glú agus chur rudbegó ar an cóirtchláir. Inis fá an chorcail a dhearmú amach níos túisce agus leag síos ar an cóirtchláir agus gheamú an glú le chéile. Stinger rud céanna ar a tíomhile. Nis tá muid benach críochnaí. Tá an susúr inis le núsáid ag duine fásta. Tarring á fáil a chuid lár an Rothlóir, agus ganiad a bheith roiád ó chéile. Inis chuid tastó sarang wain chumá
Níl an sarang ní gá ach a bheith timpeall 4 centiméadar ar agus cuid riad an áchligean gun sarang isteach riad na páil. Tarne riad an sarang ar fad agus chud sníam an sarang. Inis agus is sníam cura an sarang agaí, tarne Rothlóir a chud a lár báide. Tóig písa gun sarang i do áláid agus tusa chrá I cinnal le crocurclach. Agus de réad chéile tarne isteach samach do lába. Anas go dosa an Rothlóir I gimocht agus I gimocht agus I gimocht. Cechu sciúpaí bhfuil sibse anna seoinga nó cen luas mestú taig a Rothlóir. Chuinnig dheoraí cleachta agus dheabhsib níos áirige. Gur míle má gur ríist is a bheith breanú steachar na bhí anseo. Bólig isteach ríist máireach agus bei rud é gneile le duine. Slán go fóir.